Jak Hejdla we sklepie robiła, opowiadanie po śląsku czyta Jochanka. Dzisiaj nową opowieść o Hejdli. Mam nadzieję, że czytacie z przyjemnością, bo są to historie genau z życia. Robota we sklepie. Potem modorzech się wydała, przekludziła się w insze strony i zaźmiglikło, bo każdy we wsi wiedział, że robiłach we sklepie i przyszli aż po mnie do dom. Była rada, bo budowali chałupa i każdy grosz był potrzebny. Najpierw urlopy flikowałach, a potem już łostałach, bo genau zaczły się ciężkie czasy i jedno łocet był w sklepach. Brakowało towaru, bez to ludzie druh wachowali na każdy towar. Roz, jak genau przywieźli kafy i bombony, to ludzie tak pociśli lada, że wleciałach do kisty z krupami. Inspekcje robotniczo-chłopskie i komitety kolejkowe. Potem nastała Solidarność i porobiły się roztomaite brygady, które świdrzyły. Wiela to wielce wynoszymy ze sklepu. Padali nam, że my przy tym korycie to najwięcej maszkytów nachabimy, a w to nie robił we sklepie, to nie wie jak to było. My nigdy nie wiedzieli, kiedy nam tasze przekopią. Tak richtig to ludzie, co mieli czas, więcej nachabili towaru, niż my przy tym niby korycie, jak nam padali. Taki upas z glacą, cięgiem stawał do kolejki i miał 4 szampony, a ja ze strachu jeden ciepła do kisty z lemoniadą, a po fajrancie tela co wlazłach na koło, nec mi wlazł między szprychy i szampon się szczaskał. Choć to gańba powiedzieć, ale musiało od tego ołpy flaszka szamponu odkupić. Przemądrzało pancia i lekcja pokory. Ludzie byli frech i nieraz trzeba było ten pysk otworzyć. Nie chciała rajcować, ale jak człowiek młody, to też się nie dał na łeb nasmolić. Jedna baba to na skarga polazła, bo jej nie stykło szokulat i kafer myjtlu. Prezes to powiedział, co bych towar dawała pozór, ale nie robił z tego łostudy, bo wiedział, że nie ma lekko. Choć byłach dość strachliwo, to miałach na ta hyrba takie nerwy, że ino i coś ich brakło i łaziła na skarga, a przeca do kolejki dycki pora razy stowała, a do tego każdy dzień rano jak przychodziła do sklepu to padała: a dej mi żymły, a dej mi font masła. Jak robiłach we mieście, wszyscy mnie szanowali, choćech była smarkato siksa. No, ale z tej złości, że polazła na skarga kolejny raz jak przyszła i zaczęła mi go dać: dej mi to, dej mi tamto, padł grzecznie: no moż drobne, bo nie mam wydać. Baba gęba rozdziabiła i na drugi dzień już mi za 2 go dała, czyli per wy. Trudne czasy. Choć do mnie te ludziska w nerwach nafrąkali, ale tego towaru brakowało, to też my się umieli forsztelować, jak bajtle w domach chciały, jaki bombon, a skąd go wziąć, jak na każdy towar trzeba było druh wachować. Ludzie przezywali na te czasy, ale każdemu było ciężko i nam za ladą i tym, co stali godzinoma w kolejkach. We szkole nie cierpiałach rachunków, a potem całkie życie robiłach we sklepie, kaj trzeba było druh rachować.